Ilikuwa kama timu ya kanisa, unaona, so ndio maana sasa tukaita Hema juu ilikuwa chini ya kanisa, so ilikuwa rahisi vile kuchukua players kutoka mbalimbali, ilikuwa tu ile players wa kanisa tu, ilikuwa vigumu sana kupata players eh. Kubwa baada akafanya nini, aka maintain, so ndio tukaanza kutafuta players tena kutoka kwingine kwingine. Kwa hivyo msingi wa timu ya Hema Moja ni kanisa. Kanisa eh. Kwa hivyo hiyo ni miaka ipi hiyo? Ilikuwa 2009 eh, imeanza 2009. Najua sasa timu imetoka kutoka kuwa ya kanisa kuweza kuwa katika ile mashindano ya kanisani, na sasa mama mweze kuja pamoja na sasa mweze kuanza timu ambayo inaweza inaweza kuwa register na kuparticipate kwa tournaments. Kwa ligi. Hiyo transition kutoka kanisa to Hadi tournaments ilikuwa vipi? Haikuwa rahisi but tulimanage ikakuwa sawa. Eh, juu ulikuwa unapata tulikuwa na players wenye wanatoka pamoja, tumeshika kama pamoja. Sasa haikuwa vigumu. Alafu sasa mkubwa pia akasema ah, kama ya kanisa ilikuwa rahisi, mbona ya ligi nisiweze? Tukaingia tu hivyo. Eh, tukaanza na hiyo pre- provincial league. Hiyo time ilikuwa provincial league. Eh. Unajua timu kuweza kuwa registered ama kujisajili na kuweza kuanza sasa haya mashirika, mashirika au mashindano ambayo ni ya soka ni safari refu, kuweza kuwa nao wachezaji karibu 30 mm. Fedha ambazo zinahitajika kuweza kujiandikisha, mnaweza kuzipata vipi nao wachezaji mpaka waweze kuwa na wazo moja? Mm, kwa, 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 kwa timu yetu kwa mambo na pesa kidogo hatuinini sana juu mapato ya mkubwa wetu pia ni kidogo, so kwa mambo na pesa tuwezi tukaongea sana. Tuko hapa tu mambo na talent, iende wapi uonekane, uende kwingine. Kwa hivyo sasa kati ya hiyo mwaka 2009 2010 mweza kujisajili, mweza kuingia ndani ya Provincial League. Timu mnaweza semaje hiyo wakati wenu mwanzo mwanzo mkiwa katika ligi hii, hali ilikuwa vipi katika mashindano? Haikuwa rahisi vile eh, juu unapata ndo mwanzo yetu ya kuanza ligi, so bado ndo u- upatane na ile hiyo hiyo nini environment ya ligi pia ilikuwa ngumu kidogo, but hiyo mwaka ingine vile tuli maintain tulipata ilikuwa rahisi sana. Najua kwamba Provincial League iliweza kupotea kwa sasa, hatuna hiyo Provincial League. Ungeweza kusema kwamba mtindo au system ya organization ya Provincial League wakati huo, timu zilikuwa ngapi na kutoka maeneo yapi kwa mtazamo wako? Teams zilikuwa mingi, unapata kama nini moja ilikuwa 20 teams kama 20 Hiyo ni Zilikuwa toka Kisumu, zone. eh, hiyo zone ilikuwa toka Kisumu eh, huko Homa Bay, saa zingine tulikuwa tunaenda Kericho, so zilikuwa mbalimbali huko Transmara tulikuwa tunafika huko, so tulikuwa toka mbalimbali eh. Kwa hivyo nyinyi zone yenu mliokuwa ilikuwa na timu zipi na ngapi kutoka eneo lipi? Zilikuwa zinatoka, tulikuwa teams 20 but sana sana zilikuwa toka Kisumu Eh, hapa Kisii, hapa Nyamira sana sana tulikuwa na timu kutoka Nyamira United, tulikuwa na timu kutoka hapa Kiandike ilikuwa inaitwa Gunners. So hizo tu ndio tulikuwa nazo hapa kwa nini. Enzi hizo ni timu zipi zilikuwa zinavuniwa sana au zilikuwa ile eneo la juu kabisa kutoka eneo hili la Nyamira? Ilikuwa ni sisi hema moja eh, tukifuatwa na hiyo Nyamira United eh, Kwa hivyo sasa mweza kuingia ndani ya Provincial League, ni season ya kwanza, mechi ni mingi, kuna home, kuna away. Kwa hivyo unaweza elezaje hiyo season ya kwanza, na ulisema kwamba ilikuwa changamoto mingi, ni zipi kama zipi hizo kwa undani? Unapata kama tukilikuwa naenda Kisumu, so unapata mdozi pia anasema labda sina do ya kutosha. Naona sasa eh, vitu kama hizo ndio ilikuwa inaleta nini sana changamoto kwa timu, but tuli tuli manage juu sisi wenyewe tulikuwa tunajituma, yeye pia alikuwa anapata yake kidogo, tunasema moja tuende tukaicheze, but ilikuwa ngumu eh. Ndio kwamba katika eneo hili nyinyi ni timu kando na kuwa timu ya kanisani, hii pia ni timu ya wanakijiji au eneo hili la, la Tombe ambao kuna watu wengi wanaoishi eneo hili. Hao wanakijiji wa huku hivi, je, waliwapatia ile support mkianza hata kuweza kuwashabikia katika mashindano yenu? Support tuko nayo, fans tuko nao wengi sana. Ile wakati je, mkianza Hiyo wakati si sana, but ile time sasa tumeanza kucheza boli inaonekana at least wakaanza kukuja mpaka waleo bado wako. Kwa hivyo season 1 mlimalizaje hiyo wakati wa kwanza mkiwa Provincial League? Yeah. Mlimaliza nambari ya ngapi enzi hizo? Ya kwanza tulimaliza namba tano hiyo Kwa timu 20. Eh, kwa timu 20. Hiyo ni season ya kwanza, but season iliyopita tulienda hadi playoffs. Eh, hapo ndo sasa tuliangukia. Ni kipi kile ambacho mlibadilisha katika mtindo wenu mm. ukianza katika season yenu ya kwanza? Ni yapi yale ambayo mlisoma mkarekebisha hata katika season yenu ya pili, mkasema kwamba lazima tuweze kugeuza mtindo ndani ya ligi hii? Unapata ile season ya kwanza tukuwa na experience players, so tukabidi watafute players wengine ma experience kidogo. Eh, juwezi kuwa na vijana wachanga na wale wengine pia, lazima wachanganye ndio timu ifanye nini, upate matunda. So tulichanganya, at least timu ikaonekana hiyo season nyingine. Ah, mwanche omorigereria ande ake, ebisori ebi bikonyara korwa togochia ase eyemo toraiga ase egetii gia Tombe Primary. Togosanga nomworokia omonene bw'etimu ya Ema Moja FC. Etimu ebwate omogano omotambe sana ngotebi korwa emiaka eria 2009 nario enyarete gochaka abamura bakaretwa amo korwa ase ekanisa bakabekwa ekiombe bakaeregister bagasoa ime ya Provincial League na korwa abwo ase entang'ani egakora korende eya kabere Bagatwara amaonchoreri ayio anyarete ande ake kobakonya. Sasa katika season ya pili mweza kuingia mmerekebisha hao wachezaji hiyo mtindo. Kwa hivyo sasa mechi za season ya pili ziliwapeleka vipi bado kwa hizo timu 20 zilizokuwa? So ilipata kama tuko na uzoefu, at least ilikuwa rahisi sana. E, tulimanage zote tukazicheza zote tukakuwa number one, ndio tukaenda playoffs. Playoff sasa mlienda na timu ambazo zatoka eneo lipi? Ni bado tu zile tulikuwa tunakutana nazo hizo za kutoka Kisumu bado pia e, kutoka Bondo eh, Kusiaya, so zilikuja tukakutana pamoja hapo Kisumu tukacheza playoffs. Hiyo wakati wewe ni mchezaji? Bado mimi ni mchezaji. Labda katika hiyo season ya pili hata mkienda katika playoff, ni mechi ipi ile ambayo huwezi sahau kama mchezaji wa hema moja katika enzi hizo? Ilikuwa hiyo siku ya playoffs tumecheza na timu kutoka Homa Bay ilikuwa inaitwa Eleven Stars. Hapo tulicharazwa mbaya sana. Okay. Tulichapwa 3-1 but ilikuwa ni game ngumu. Alafu na pia unajua hapa Nyamira baridi, alafu Kisumu pia kuna joto, so ile environment ilikuwa ngumu sana kwa wachezaji wetu. Juu tulikuwa tumezoea baridi, kule ni joto, na hiyo siku ndio mmefika, alafu mnaambiwa sasa tucheze. Naona hiyo challenge ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa uwanja upi? Ilikuwa pale Kisumu Car Wash. Na hamna mashabiki wengi pale ni Kisumu. Kitu gani unajua lazima usituke, alafu umeenda environment nyingine tena tofauti, lazima utastuka. Ndio ilikuwa challenge sana. Ikauma sana kama timu imepoteza nafasi ya ulikuwa kutoka provincial unaenda wapi? Ukienda nationwide, hiyo time ilikuwa division 1 ya nationwide ya kitambo. Mkakosa nafasi 11 Stars ikaenda. Ikaenda, so si tukabaki. But vile tulibaki tukapata nafasi tena. Unajua hizo slots za kuuzwa tukapata nafasi, tukaambiwa kuna nafasi imeonekana mahali fulani mnaweza chukua. Mdozi akasema naweza. Tukaingia tena hiyo nationwide. Hiyo ni mwaka upi? Hiyo ni 2014. 2014, 2015. Unajua kwamba wanasema the higher you go the cooler or even the hotter it becomes. Sasa umeingia katika nationwide, ni kipi kile ambacho kilichange kwa system in terms of even mahali ambapo mnaweza kuenda katika mechi zenu, mmekuwa Nyanza sasa mmeenda nationwide. Nasema kwamba hiyo shift ilikuwa vipi? Ilikuwa safari ndefu. Ndio unapata tulikuwa tunaenda side kama Vihiga, Kakamega, naenda huko Bondo mbele. So ilikuwa safari ndefu Eldoret. Sasa ilikuwa ni safari ndefu, haikuwa karibu sasa. Tulikuwa tumetoka sasa Nyanza tunafika hizo sehemu zingine sasa. Ulikuwa na gari? Gari hatukuwa na timu lakini ile ya kuchukua tu. Kukomboa kila mechi. Kukomboa kila mechi. Nini ilikuwa inawapatia moyo juu unajua kwamba wasimamizi wa mpira inataka pesa mingi sana. Nini lilikuwa inawapatia moyo kila wakati kwamba tuwafaa tuweze kuisupport timu ya hema moja? Unajua mpira ni matokeo. So unapata tulikuwa na matokeo nzuri, alafu matokeo pia inapatia sponsor pia morali. So ndio maana tulikuwa tuna maintain kuenda. Kwa hivyo sasa umeweza kuingia katika nationwide, bado mechi ni ngumu, bado mliweza kupata ule mshangao kama vile mliingia provincial league ama ulikuwa umepata ile maturity ya kuwa Unajua, katika mashindano kama mara ya kwanza tukiwa provincial league, hiyo season ya kwanza tulikuwa chini, tukarudi second, hiyo season nyingine tukakuwa sawa. So unapata wale wachezaji tulikuwa nao hiyo time walikuwa mature, at least tunajua kenye wanafanya na ball. Vile tulienda pale hatukustuka, ball ilichezwa tu vizuri sana. Tena yani haikuwa na change nyingine. Ulituambia kwamba 11 Stars iliweza kuwastua sana ama kuwaumiza roho sana. Bali katika nationwide ni mechi gani ile ipi moja ambayo mliweza kushinda mkafurahia sana kama wachezaji wa Hema Moja? Tulikuwa na timu kutoka Naivasha ilikuwa inaitwa Kengen. Ilikuja kwa hiyo uwanja wetu. But ilikuwa game ngumu sana but mwishowe tukachapa 1-0. Komboa ufe. Komboa ufe. Hivyo tu. Umwancho mwerigererio ya mekaine una omorokio munene we timu ya Hema Moja FC otebie safari yaye buna barute korwa ase Provincial League bono basoire ase National Division 1 ase bari korwanerera mbatebie safari yabo bono goika mpaka ase banyara goika na keri kera bogwateri korwa ase Division 1 na kore namba iga mpaka Division 2 mbatebi omoroberi ne bwe chigo sore motimo komoke igo tokoirana twenderere kwemanyia mange. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Ebundi engiya nigo ekororekana rituko ritang'ani agoika ase emeremo yao, na emashini eria agotumia, gose oboseera bw'emeremo yao nigo bokororekana magega y'ogotumia chimashini chingiya echio chigotoka ase eduka ya Gusii Star Shop ime y'omochie o Kisii. Nigo bakoonia chimashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi-blow dry, chi-blender, chi-hoover, chi-car washing machines, impact drill, circular saw machine, erouter machine, chibetiri, chimashini chi'ogosonera chianga, welding machines, chigrinder, chipower saw, wood working machines, chichaff cutter, chitinga, air compressors, submersive pumps, chi-water pumps, chigenerator, chisolar panel, chi-engines, chi-electronic wooden plane, nechinde chinyinge. Batarere ase eduka yabo ere ase ebara ya Kisii Kisumu Highway ime y'omochie o Kisii ase amagacho a Gusii Plaza, ground floor, room number 6. Naboigo mbabwate eduka yende ang'e nebenki ya Family Bank ime y'omochie o Kisii. Baakere esimi ase enamba enoti isano na ibere, ibere enoti isano na ibere isano na isato, ibere mara kane, gose enoti isano na ibere, kianda isano nemo, inye isano na ibere, isano na ibere isano na isato, isano isato. Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Omobogani o Camel Park nomobogani omonene ase orogonko rwa Nyanza ya Irianyi ogotoka ensemo ya Kiogoro ekaunti ya Kisii. Nigo tokorwa obokoreri bw'ebirengo bia igoro mono ase tobwate restaurant eyio ekoonia chindagera ao ao boigo chindagera chi'ekegusii ase tobwate buna engoko y'ekienyeji, enyama ensambe egati y'echinde ase amagori ao ao. Ase ensemo ya baria bakwegokia ntobwate ebinyugwa bie ching'encho ao ao buna chibia, amaache ye chichuba, nebinto ebinge. Ntobwate chinyomba chi'oboraro chiria chia regular naboigo executive. Ntobwate boigo ase abana bakogosoreria, eswimming pool y'abana naboigo ey'abanto abanene nero. Ase baria baganetie koumerana erio gokora emesangererekano, ntobwate conference halls. Nigo twachakire museum ase tobegete ebinto ebikoro ebio biagatumekire chingaki chia kare. Twaretire boigo ching'iti chi'orosana buna chitortoise, chimamba, egati y'echinde. Tochandeka ase okwegeka egari yao gekogera ntobwate ribaga risaine. Evani y'okobogoria abageni na kobataaria ase chigame reserve ime y'orogongo rwa Nyanza, naboigo isiko ya Nyanza nero ntobwate. Ensemo y'ogokora emeyega ao ao buna ey'okoiborwa gose birthdays boigo ntobwate. Ase amange tarera ewebsite yaito www.camelpark.com gose twakere esimi goetera ase enamba enoti isano na ibere eyemo inye isato isano na isato, isano nemo isano, kianda inye, gose enoti isano na ibere, isato, inye, isato, isano na isato, isano nemo, isano, kianda inye, gose enoti isano na ibere, isano, isano nemo, isano na ibere mara gatano, inye. Camel Park, omobogani ogokoretera obokoreri bw'ebirengo bie chinse chi'amaiko ase obwororo kegima. Ebinto mbire aroro orakorere echeche, korende tari afya y'omobere oo. Intwe buna Kisii Family Medical Centre nigo tobegete bosio kegima obochenu bw'eamate yao. Ntobwate obokoreri obonge, egati yabo ephysician ekoringoria amarwaire ase efamiri yao, obokoreri bokoruegwa kera rituko. Ntobwate omonyagetari okorigereria amarwaire y'abang'ina gose egynecologist. oyio ogotoka rituko ria Jumatano ase oramoikere ase okobwata ribaga gose booking. Gokora okobara ogoke okwo kogokoreka kera rituko, obokoreri bonde mboria buna korengwa ase elaboratory, eduka y'okoonia amariogo, amang'ana a family planning gose kobanga oroiboro, korwaria amaino ase baria babwate omochando oyio boigo baria babwate omochando bw'amaiso. Nabo ogoakanera ekadi yao ya NHIF, Minute, CIC General Insurance, Liason Group, Madison Group, eria ya Polisi, ekadi ya KCB, Teachers Service Commission, ekadi y'ebenki ya Cooperative, GA Insurance, na Kenya Alliance Insurance. Nigo tore ime y'omochie o Kisii ase amaagacho a New Sansora Building, egoroba entang'ani. Twakera esimi ase enamba enoti 52 5 53 52 52 enoti 52 51 inye. Boigo ase ensemo ya WhatsApp nigo oratonyore goetera ase enamba eyio. Kisii Family Medical Centre, your health our responsibility. Ekero bono toranyara gosangana eteam manager bw'etimu ya Hema Moja FC maiga gosangana omorokia omono otebirie amange igoro ya omogano bwa Hema Moja. Ase erieta nkorokwa Duke Nyang'au, inche team manager ya Hema Moja. This is the second year as team manager. Nakabeire omogosori, ngacha ngasuka ake korwa ase omopira, ase eng'encho ye chigasi iga na iga. Namba ki kware goaka? Inche ne midfielder enkong'u kabisa. Norigereria bono echesi yane magega, ne echesi gete endito zaidi. Bruno Fernandes. Ero oyo lakini ntari Bruno Fernandes. Echesi nero yane eria nakabekire, ngacha ngasoka korwa ase ase omopira, ngasoka management kidogo. So currently, ninche team manager ya Mamoja, as we speak now. Ndage mochando ki mwanyora omonene pi, ogokora mokorwa korwa division one mogasoa ime ya division two enge bakobori ki kiabereire Hema Moja? Anene mono ase eseason yaye twarenge go participate in division one, tokaba togoaka omere division one, nonye chichallenge chiarenge oo chia SPF, corona egasoera nime, na amang'ana transportation, amang'ana wadhamini, aro bakanya bakwerusia ororo, noro omochando bono ogotravel kogenda isiko gwa community players ekaba egasi. So ase obweng'e omochando omonene okonyora eseason eria neri neri twabwate debt yaserete tosustain tonyare gotigara ase team one okanyora tobwate players bare abake fatigue three games one game after 3 days so nabo okonyora buna goaka omopira baada ya amatuko atato tobwate wachezaji only 18 fatigue nabo okonyora yasonire yabuchinchari kadhaa okonyora twarure korwa ase erigi eria igoro twacha ase erigi eye. Egento gia kabere financially ntobwate constraints so ntobwati sponsor na omonto oyomo ogokora na eclub naende is our main sponsor in fact we thank him he has done a lot since 2009 up to date he is our main sponsor akaba msukosuko baada ya hapa hapa na pale tukanyora basabia igo lakini ende we thank God twakora season Tiago turasangana e captain bwe timu ya Hema Moja ote buna abarai be timu nabugati abare maete ase egekoro tobekobeta ase timu ende ase moja bile tari ao namba kire ko na ndio sote timu ya Hema Moja. Ase amareta akorokwa Emmanuel Maiba, lakini eri bamaete Getingolo. Ngochesa full back 3. Nasoete etimu ya 2015. Nanda kire gĩthore yabeire me timu ya koru 2015 wikira boni gĩa miaka ng'etano na ebere. Esabari yabeire entambe, naende ase omopira mose omopira o Kenya. Ya bono for example buna iga iga ase etimu eye, egento egetang'ani, goakana nkoiyo. Egento gia kabere, Konyora training facilities ne problem. Bono tangu 2015 na saa hii nasoete timu eye kere division 2 togatema ase regime yane buna ecaptain tokagenda division 1 lakini by some few logistics naende togaika. Esabari yabeire entambe ero. Lakini bado nikung'ang'ana kidogo. Aye buna ecaptain omaete abagosori bao, naye ecaptain naye ecoach ekwegena keria agotobagetie rikori eki buna keria ateba gokorwa kere, naki oraerese nti what kind of a team obwate aiga ime ya hema moja abagosori baria baroo? Hema moja abagosori baroo, kwanza ebare very disciplined, pili hard working, alafu three na abachezaji bare focused. Yeah, naki gekogera kwarora ecoach ne evijana buna intwe, moso naende ne e old boy ye etimu, ochezeire etimu eye lakini agakina ekerogo, bono nere head coach. Aye buna omogosori na buna etimu, aye maroro ki obwate ime y'enkoyo, aye buna omogosori bw'enkoyo eye? Omopira nomokong'u lakini gokobwata instructions chie coach, gogo focus na discipline ao omopira okoba rahisi. Maroro ki bono aye obwate buna omogoso ki oratakia koba ase amatuko agocha ime y'enkoyo? Amaroro ane oche amatuko ane are motu, nintaete konyora echance ya ogosoa etimu enene, etimu egoakana ekiagera timu eye iga egoakana nkoiyo. Alafu eranyore goketa amahitaji ya omochezaji. Naende ake togochia gokoorera, nimaete abasae na abange bare emerongo rwa gusii mbabwate okogania gose ogwancha egosoria y'enkoyo, korende abange mbamaeti keganeiri koba omogosoria omuya. Aye buna ecaptain, ninki oratebie abasae bare isiko aria nkiaganetie abe rinde akine buna omogosori bw'enkoyo korigereria ekamera eye? Kwanza buna omogosori otaete koba omonto ochia motwe omogosori omuya, ediscipline na hard work. Nero yoka eragere obe omwaki onkoyo omuya. Naende ake togochia gokora inki oranyare gotebi baria bonsi bakorete goetera egetaseni kia Ndizi TV chinsa buna echi iga? Eki ngoteba ng'a ase etimu eye ya Mamoja, baria bare ase egetaseni eki kia Ndizi TV, onde bwensi otaete gocha kobo gokonya etimu, Tiga ache gokonya etimu ase engencho y'ebinto nebinge etimu eganeiri, ebio ase patron y'etimu etaikonyora koofa ere bweka ase eng'encho nere bweka ore, naende nomanyete omopira o Kenya sponsor nchiyo. Bono onde bwensi ore willing, tiga ache ebibwaterane erinde tonyare gokonya abaaki enko y'omopira ase ecounty ya Nyamira. Mbuya mono na all the best. Asante. Omwanchi omoreri aye naro amange twanyarire kwemanyi igoro y'etimu ya Hema Moja FC gatiga chitimu chingiya sana ase ecounty ya Nyamira eyio bagoteba buna eseason yabo batekire enga buna barwe ase division 2 boira nese barenge ime ya division 1 goetera goetoma na goika ebirengo bia igoro ime y'enkoyo eye goikera engaki ende ime y'omoroberi bwe chigosori chingaki buna echiga eritari ane endemo Stephen Captain 001.